Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magnano mbala tsara atsika jiaby arivarivan'ny samedi 9 novembre 2024 maromaro raha koragnitsika niany fotony maromaro raha niseho tagnatin'ny herignandro igny ary indrindrandrindra koa tamin'ny fiandohan'ny ity volagna novembre ity. Alohan'izegny anefa ny mamilaza anareo isotra ary manosiky Zandry Sainy sy ny vadiny Denise zegny tamin'ny raha mahafinaritra nataondreo festival makoa. Merci aminareo mivady. Koa karaha ataonareo mivady igny hoe ataon'olo mpihira a Madagasikara, za masaky mivolagna fa managna star Madagasikara. Managna star Madagasikara, managna anareo re mivady. Eko mivolagna fa anareo mivady star. Fa koa reo sasany reto masoantoko. Reo mihira fa reo tsy artiste, mboko reo tsy star. Fa noho reo tsisy asa, tsisy velotegna, mikapokapoko, miwatawata, mivolambolagna fahatany. Donc aminaka reo sady tsy artiste, tsy star, tsy mipanakanto. Fa toiza Zandry mivady Sainy sy Denise azafady raha nataonareo. Vraiment mérite ho anandratraviny koa izy anao sy tiana. Mérite anandratra aviny zavakanto malagasy anareo fa tsy ry sasany. Ary rangatako fo aminareo mivady zegny, aza magniky robatin'olo amin'ny politika. Zay fa rangatako aminareo Zandry Sainy, aza magniky robatin-dreto mpagnano politika reto. Fa tegna félicitations Zandry. Bon, igny ampanakanto star volaniko aminareo, regny azoko atao hoe star fa tsy ry kalangongo ry kongomantsiny reto. Gitara pamba ho an'ny Dedesy Maizy personam. Alohany atsika hidiky koragna politika ankapobeny, zay boka mafana koa tamin'ny herignandro ty ta Madagasikara. Magnano azafady, eko marigny lafo mega aminareo agny. Nino fa indragna azafady aminao zao ke rasy manana Paul-Père, indramiko hely anao zokilahy hoe aboa troisième génération lera fa vahoaka fa mangetaheta lera. Miamby anao zay zokilahy, aboan'ny troisième génération ny lera fa mafy, tegna fa mafy. Tsisy agnambony volagna mafy eky raha miantraiky mianjady vahoaka malagasy. Oza taminareo hoe mafimafy raha nisy tamin'ny herignandro igny. Koa tsika nahita fiatrehandreo membre ny gouvernement tamin'ireto député sasasasany. Ataoko hoe sasasasany fotony tsiro jiaby regny. Raha ny tegna izy 163 députés zegny tokony feno io assemblée. Fa reo tô tsy nazy. Mazava ho azy.
toujours Orange TGV mapara iparany soloparany akamarony tiavy ke mafanapana raha atao zato aminareo eto aloha dia ataoko fa navy tamin'ny commandant de 7e compagnie opposition tamin'ny assemblée volagna anakateto hoe zandry sy teny tsy agnabony avion tsy a Dubai wala tsy a Australie anao dia volagna aminay raha misy a Madagasikara fa rehefa anao tonga amin'ny assemblée volagna ary amia ary fila gauche droite taova ping pong isorako anao zandry la sy teny ny tanterahanao ary nataonao igny afatra volagna nambarako anao igny ke eto raha tiako volagniny zegny za magnambaranareo mafy ary tegna nafonja volagna nataony député Siteny ndraiky zandry lahy député Fidèle Razanapera député Nambatondrazaka bravo tsy adigna koa Ranabavy Maître Yantra bravo regny olo ilaigna magnano karaha regny amin'ny assemblée tegna isorako volaniko koa karaha igny ataonareo isan'andra ama député anareo vraiment nareo député fa tsy karaha ry sasany deputain nino raha misy koa fa namagny ping pong izy telo mianadata amin'ny assemblée koa mahasamby nitoditodiky mifampizaha ry zala amin'ny gouvernement akory ataotsika ino hevitry raha valy votaka baka iny tsisy volagna anambarany za koa mivolagna hoe raha valy votaka tokony fahinareo fa tsy hay Kristian iny baka valy votaka iny tsy zanaka varitra zegny fa iny valy votaka tiany tsy tiany izy zegny valy votaka anao ary zegny asaky anao mamadiky zay varatra anao tsy hay Kristian entre en parenthèse Bouia Kenda namorogno vandy betibetiky teo reto gouvernement sy miforongony tsy hay Kristian reto misy ministre maromaro reto volaniko anareo ary hoaniko anareo ary lefa hoaniko reto dia hoaniko koa aloha tomboko amin'ny ministre ny fandriam-pahalemana ministre fandriam-pahalema sotra fo volagna nambarako anao hoe anao mialao anao teo nareo nono teo nareo solelaka zo nareo jiaby minono mialao anao frère tsisy fandriam-pahalemagna milamigny zegny ô ministre des salons ya misy daly tsy voalamigny nareo mpamaky tragno tsy voalamigny nareo mpagnendaka mpamon'olo mpandatra olo tsy voalamigny nareo fa olo mitaky ny marigny mivolagna ny marigny ary agnatin'ny constitution tsika hoe managna zo droit ny vahoaka amin'ny teny mitaky arangaranganareo baka agny basy aposinareo baka agny ry tojo colonel sy ny forongony alefanareo baka agny ry gros bras ataonareo fa gendarme zay mba mahay gendarme ndraiky tsy gendarme regny olo alefanareo regny tsy gendarme fa gros bras nareo ro koa gendarme marigny ka aza magnano kagoly aza magnano kagoly
Ndrero magnano kagolo mbola ene forotsy gendarme mpikaramanady regny. Zay ka sabadoinao ministre ny fandriampahalemagna. Anao miala, anareo matsy nareo fa tsy tian'olo, fa tsy eto zay ndenovanao jaborany mosipany Mazenga miala fa tsy mavita. Ndenareo ifendreo vola miala vahoaka madinika zao prety igny managna droit ro mitaky. Anareo zao baka andeha hagnano koa agnova constitution ho adosinareo baka agnatin'ny constitution io. Raha miderange anareo hoe liberté d'expression io eka anareo maty kopinda mitouché io baka anareo maty kopinda edy anareo. Zegny ve maha ministre ny famindriam-pahalemagna anao? Mialatsiny aminao. Anao ndre ministre fa aminaka anao jabora vavany mosipany Mazenga ary ambarapamba jardin kala amy Zabely ary izy io baka fa tsy Zabely io fa zanany. Jabora vava anao zama mosipany Mazenga. Azafady aminao zala vahoaka mitaky ny rariny. Mafy koa raha ataonareo vahoaka io. Fotony anareo tsara karama, fotony anareo maso prime, fotony anareo karamegna de magnano jabora vavany Mazenga anareo. De hoe akatsy makary makaty makary. Oh, azafady aminao fa tsy voabekonao vahoaka. Anao neny napetraka fa tsy nifidigna. Donc ataova agnaty lohanao ministre ny fandriam-pahalemagna fa vahoaka tsy tandregna taky tsy résoudrenareo problème. Raha tokony ataonao amin'ny maha fandriam-pahalemagna anao ndo zahava mpamaky trano, mpagnendaka, mpanetetika olo amin'ny tanin'olo aby regny. Zegny raha tokony ataonao ministre ny fandriam-pahalemagna zay. Ha, zala ty bako ay grâce. Ty ministre farany tsy mafoaka amy gouvernement travaux publics, ministre Théodore. Oh ministre, io ne navy nambarako teto taminareo hoe reto ministre gouvernement reto ma tsisy passation sa nareo tsy mizany taloha alona nareo angala place. Io nareo vao mandinika ino raha andeha ataoko, ino raha andeha amboariko, fa tsy nareo avy eo fa wa. Oh, laissez parler les gens, on s'en fout. Zay tsy mitady wa nareo io. Raha tadiavinay action réaction kabary milaminy vita vahoaka tsy mijaly. Zegny ne raha tadiavinay zay ko tsy raha maro tadiavinay. Zay tsy mitady wa nareo io. Monsieur travaux publics asanao tsy hainao za aminao rangoela. Tsy hainao asanao frère, avy anao ampianariko ino atao hoe travaux publics BTP zegny. Raha nianarako anagnako diplôme nga. Fa za tsy magnano wa anao karaha tsy haiko nino igny. Ro jiaby ane jabora vavany mosipany Mazenga, jabora ino mosipany Zabely amy jardin kaila Pambabe. Ro jiaby io. Ro gouvernement jusqu'à monsieur Fondro mitondra roa, jusqu'à rek super président re. Igny baka io mboaniko igny PDG nareo igny. Mboaniko izy baka io baka. Fotony 56 ans nazy ny moaly. Izy baka mpinaniko izy hoe karakory ma 56 ans niaignanao zay frère. Entre parenthèses. Anao teto fa nivolaniko raha tsy hainao manafa zadira. Sindrana anao nametraka fialagna. Anao koa nitandregny za tamizigny. Anao tsy nohaniny sy teny. Parce que anao donto, bado. Ministre des Travaux Publics, Théodore. Anao navy eo.
namiagna place io marigna ane volagna zandry lasiteny kabary jiaby baka Tamatavy anareo manomboky miasa baka Tananarivo continue mosquito mirehitra compte tsy mafoaka nga continue tsy mafoaka ministre en travaux publics tapany voalohany atao le 80 kilomètres nampananteneny Rajoelina zay tsy raha mijery Rajoelina anao misolelaka Rajoelina fa zay tsy misolelaka Rajoelina ninay raha vita action réaction point basta tele début nareo fanambaran'olo Zokla Ray aman-dreny Roland Ratsiraka Fanivolana nino tsy nanombonareo zao raha voalohany baka Tamatavy matériel kabary jiaby izy commandant de 7e compagnie opposition ny assemblée nivolagna aminareo parce que nareo bado nareo te raha fa nareo tsy mahay raha monsieur Théodore ministre des travaux publics miala koa anao fa anao tsisy raha hainao feky zava io RN6 io tsy RN6 agnaran'ny raha ataonareo io ampianariko lalagna anao frère régional ataonareo io route nationale zegny ampianariko anao biafa sofinginao milay io loabenao io de route nationale anao baka amin'ny département raiky mandeha amin'ny département araiky c'est-à-dire anao baka amin'ny province araiky miditra amin'ny province araiky ino atao hoe route nationale fa tiany agnatin'ny région araiky c'est ce qu'on appelle route régionale démissionné avako anao ministre des travaux fairane zany agnambaranao démissionné avo fa anao bado dans le monde entier za mampianatra anao volanko raha nianarako anako diplôme lalagna communal lalagna départemental lalagna national tafara zay vao nisy natao hoe autoroute io lalagna misy agnabony tany tsendriky misy akoatran'io ndray andeha na Amerika anao ndray andeha en Chine tany mandroso anao io ampodiko aminao ndraiky ampidira amin'ny kabesinao communal lalagna départemental lalagna national lalagna zay vao navy ny autoroute monsieur Théodore ministre des travaux publics mangatahanda aminakano ampianariko anao ino anao atao hoe BTP ary ino asan'ny BTP fa tsy hainao asanao tsy eo nareo mitana micro wa merci merci ka tsy nataonao raha ampitankolony anao nagnampasasoma tsy namaky tsy niza masonao gila maregniny sofinginao route secondaire zegny igny lalagna kentragnitragnitragno madinidinika agny regny donc koa tianao ataoko 5e agnarany lalagna zegny fa azafady aminao ministre des travaux raha ataonao anao vraiment hoe mibaribary fa anareo napetraka fa asa anareo tsy hainareo parce que nde karaha megna vola fotony raha jojo fa tsisy olo de aloha nareo tambitambezigna million milliard 4x4 Toyota-ny Sodiatra ndeha miagnanareo gratuit vahoaka magnefa de igny anareo fa mitondra lazandao za ministre nino salon zava zio ry vahoaka malagasy tsarovanareo raha volaniko ty io régional 6 io Diego Mbanja io
Etratsika amza asara ho avy. Ndre lalagna manignana fo, igny ambily be ve maro sambava an-talandapa igny. Tsisy entretien. Izy io fa maro robarobaka. Ho avy asara, mbo regninareo coupure maro amy lalagna jiaby io. Parce que reo tsisy entretien. L'entretien des routiers, ça compte, est le plus important. Monsieur le ministre Théodore, travaux publics. Mangata leçon aminaka anao fa mieko nga. Ary ampianariko fa io raha nianarako anako diplôme. Fa za tsy ministre du salon karaha national zegny volaniko aminao, podiko aminao isan'andro, baka be foloanao io be io, kapoty tsisy raha io. Baka amy stade, ancien stade Diego, amy rond-point devant bureau Diego 2, io 0 km, RN6. Jusqu'à nous avy croisement ni Mbondromamy. Igny RN6. Fa tsy ambanja Diego, régional. Tsy tanao hoe kagnarany hoe région Diana. Mba dinia le volagna ndraiky le symbole aboaka amy volagna zalahy Théodore, ministre en travaux publics. Région Diana dikan'izegny io région. Lalagna amboarinareo io régionaly fa tsy nationaly. Bado ty. Punaise. Redondrona ho izy ny merina may azy. Apo koa izy misy leta amy vola fa namosa tegna baka rozy amizay. Za tegna koa karaha igny ataonao si teny. Après 5 ans zay mbola mifidy anao président ny 7e compagnie opposition amin'ny assemblée. Pani si teny bako papa riatiny fidèle koa raha zanapera bakaty papa riatiny ranabavy maître Yantra koa any volagna tsy mivola nagnaboaka volagna tsy vovolagna ministre. Ino raha nambarany? Misy vola ozy izy ny fond routier. Ke fond routier nisy vola na ino lalagna robaka. Na ino tsy nampiasainareo vola amy fond routier? Nagnamboaranareo RN2, nagnamboaranareo RN6. Fa nareo nandeha nangataka nagna super tuy miaraka amy président nareo amy banky amin'ny Union Européenne andeha agnamboarana RN6, tampoka nazy ny vola RN6 complet. Madame Delartre amizay déclaré nyroasinareo nody. Anareo tokony miala ao koa baka. Parce que nareo tsy mivolagna raha marina. Miala. Volagna anao ne ministre travaux publics. Oh, nisy 438 milliards quelques poussières fond routier. Fanaro lalagna namboariny koa zay nampiasainareo. Mbola tsara Julien. Fanaro 438 milliards poussières zegny. Maro vitan'zegny. Ka na ino tsy namboariny? Na ino tsy natao entretien? Fa nambela naty totalement. Noho ny fahabadoanao. Anao navio, anao nagnano passation. Anao koa boka nagnano passation, continuité de l'état tokony nataonao. Fa anao tsy nagnano bourdou-fenjofo, to anao nangigny. Puis normal anao vangoeny manafitefaka gauche droite e. Anao mahavana, anao tsy raha la isiteny wala anao tsy avany siteny. Tatrany à droite anao riatiny gauche, tatrany gauche anao vangoeny fidèle razanapera koa riatiny maître Yantra. Nanny amaniny. Pourquoi izy mbola misy letazy mivolagna? 500 et quelques milliards ozy. Vola tsy ampiasay, tsy eniky ny feny reto mpampiasa lalagna reto camion sy ny forongo reto. Magnontany anao za ministre ny travaux publics. Masaky anao vola.
Citerne tegna mandroboka lalagna ny RN2. Citerne zao fa mandeha amin'ny RN2. Volagna boka. Masakeo volagna. Citerne zao fa mandeha ny Mamra Vatomanga. Ka nagnito sakinareo mitaky io 500 milliards io amin'ny Mamra Vatomanga. Ataoko ty fa izy PDG milliardaire. Volagna izy PDG. Lalagna vahoaka mila amboary ifavolane. Fa tsy sakino. Io no mi wata amina. Jabora vavany musipany Mazenga ty. Eko no mangina miala. Raha zay fambarako anao sanandra miala anao Théodore, ministre des Travaux Publics, tsy mamango anao zala. Enareo zao raha misy sambrano be mazava, resaka lalagna. Monsieur le ministre, mba fa nagnano étude ve nareo amin'ny raha andeha ataonareo ambanja io? Ino raha misy ambanja? Ataon'ity ministre ny travaux publics sy ny forongony gouvernement ngiay valivotaka Tsay Christian ty. Agny amin'ny croisement dimy agny sampanagna dimy baka izany ko olo may ambanja may antany misy sampanagna dimy io. Agny nandeha natao goudron. Andeha gnanino goudron amin'ny sampanagna dimy ino mo objectif nareo andeha gnano goudron amin'ny sampanagna dimy mba hazave aminay peuple. Monsieur le ministre, jusqu'à niany koa n'olony ambanja jiaby gaga hoe hay andeha atao ino ma eto nasiagna goudron sampanagna dimy. Mbola avy agny za Zandry Joachim. Salut Zandry. Andeha atao nino? Zio ino raha ataonareo aminareo ambanja za mampitandrigna anareo sambrano ho avy aminareo koa tsy hoe ataony zalahy reto. Indrindra ty ministre ny travaux publics bado ty. Andeha atao lalagna zegny antignana mahazo amin'ny lycée igny mamakivaky antignana igny miboaka agny amin'ny RN6 agny mba hialagna le lalagna national. Le rehetra ino fo mahano route nationale izy ka andeha ataonareo antignana agny lalagna raiky sa agny andeha ataonareo national 6 bis. Monsieur le ministre travaux publics, oui namagna bien sampatalagna dimy andeha atao goudron. Oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph, bande de grâce abruti, désolé. National 6 izy fa gnivo igny mamaky ambanja io. Areo mila andeha gnano lalagna ambadika agny antignana. Bognosa nareo zay managna tany kakao antignanao fa orongotondreo kakao nareo jiaby. Akafa ambarako etinaka basa tifikavagna. Za tsy magnano karaza lamin'ny ACCO basa tsy mipoko miparta fito basa tifikavagna anaka zay tadroko mion caray. Oui Zizi espagnol portugais plutôt zafady. Caray. Oui Zizi portugais. Za fa mambaranareo sambrano zegny anareo managna tany kakao jiaby ambadika antignanao igny amin'ny lycée lalagna. Nde tracteur fo mandalo zala revo ko fa asaraky andeha atao lalagna zegny fotony camion sprinter andeha pandalovigna agny. Monsieur le ministre Théodore, misy raha ka indreo hoe bureau d'étude. Kopaka fa andeha ataonareo agny lalagna adoso national agnivo io. Asa atao national 6 eky baka agnivo io. Andeha gnano lalagna agny anareo zo. Camion 4 tonnes mandalo ary. Ndray tracteur fo volaniko mandalo antignanao amin'ny lycée rivo ko fa asara.
andeha mpandaloviny camion sprinter andeha atao goudron zegny antignana igny miboaka ambadika ay. Ninareo fa tsy manky visy fa manky boulon. Io volaniko hoe asanao tsy hainao monsieur le ministre. Les conseillers nareo koa mamango anareo, les draba koa le député ne samby rano be mazava non manginy parce que ro samby ro oh député samby rano be mazava ta gueule mamodea vavanao anao ty vola lalagna mandalo antignana amy lycée ty. Mais normal ry sasany avy eo boka vogno raha mazatra sasany baka mandeha mandrava ran'olo parce que ndeha ndrava kakaon'olo jiaby eo ndeha to lalana. Olo miady mitsabo mampandrozy tanàna raiky fambolena. Ino mampalaza Côte d'Ivoire? Fambolena. Nareo raha tsabo mivahoaka potehinareo. Zay ve olo misy fandiniagna mialatsiny aminao zany sirtise tsy tokony nikenao raha zegny. Raha tokony nikenareo io lalagna nasionaly amitsika be mazava io na le biazondreo zo nataondreo be mahazo norme edy atsika fa tsy tanin'olo agnaty ambadika antignana agny ndeha robatinareo koa ndeha tongesinareo koa. Zany ambarinareo vahoaka ane tsisy mpitondra voalohany baty ta Madagasikara karaha mpitondran'ny Rajojo sy ny forongony. Normal. Ce sont des ministres de gouvernement de salon. Ino amizay raha ataondreo zio oh ambela vitagna tsenky le 80 km zay nampanantenany président fa misaotra ny commandant de compagnie 7e compagnie ny opposition amin'ny assemblée fa oatomboko baka tamatavy koa magnaraka ny fagnamboarana. Ino agnaran'ny lalagnandreo io migodana tsy haiko ata mikotragna tsy haiko agnarany za mahezy autoroute lalagna mikotragna zegny tsy haiko lalagna mikotragna asa kotragna indreo io fa lany vola nareo zio. Ino koa vola aboava oaka baka vola baka ia vola nazonareo taia koa andeha ikomasenareo travaux zio baka tamatavy andeha Tananarivo. Monsieur Théodore, ministre des Travaux publics, mialanao zandry fa anao io homoaka tsinia io. Fotony anao io vangoe nisy telo mianadaro ping-pong faragna anao mihodigny karaha dame zany tsisy rano karaha bidon jaune tsisy rano mihodikodigny io. Conseil miako anao zegny ministre des Travaux publics. Eto ny tegna olagna. Tegna tiako volagna nataony député araiky aty boka agnaranany igny ay agnatin'ny collectif baka izy. Agnatin'ny tiako firesakina tiako collectif baka Tsimay. Mpamony vahoaka nambarany ro ministre roa io. Ministre ny rano ndraiky ministre ny angovo énergie. Tegna mari ro olo mamony vahoaka. Aiza raiky ministre ny rano ndraiky ministre ny angovo nandeha saragna zegny. Bien sûr baka ro samy hinagna. Raha tsy tokony saragna ny saragna baka andeha hinanagna vola pour rien boko tsisy raha vita. Asesiko baka ministre ny rano zandry o zandry ministre ny rano. Za koa tamin'ny assemblée anao voalohany olo nadosiko tamin'ny ministère teo agnatin'ny gouvernement parce que non vraiment zandry explication no que dalle. Ministre ny rano que dalle explication no. C'est-à-dire hitany barbare fa anao tsy nagnano passation. Continuité de l'état tsy nihitany masonao io. C'est normal amizay anao mipetraka amin'ny assemblée tetitry lava karaha kovoany bariky. Ministre ny rano apodiko aminareo jiaby amin'ny gouvernement. Zay vahoaka mila action réaction. Point barre. Tsisy raha tadiavinay. Kofa tsy hainareo dikany
action réaction miala zandry ministre rano anao tokony miala voalohany parce que dossier tambanimasinao taloha ta tsy hitanao karakory anao ndre oatahoata aminay oh techniquement on s'en fout de ton techniquement zay tsy mijery techniquement anao andesa amin'ny école polytechnique nanaranao tagny fa tsy amin'ny fitondrana fanjakagna anao ndeha expérience nao tu es nul zandry ministre andrano apo koa izy tsy senatra pourisme teny hoe eto aneo izy misy 26 réservoir donc tsy maintsy atao ty atao ry ato misy 26 réservoir ka zay mijaly rano za matoky matoa ro gouvernement reto tsy miasa loha tsy mijery ary tsy miraharaha jalitsika vahoaka resaka rano volanko ro io tsy mamboy gouvernement tsy mamboy ro koa mamboy hendreo fa ilainy vahoaka mamboy fa ro io tsy mamboy mifoitry nefa mpamingandreo caleçon ro taille la route ça se lingue après anao ministre andrano de igny raha ndesinao amin'ny assemblée zandry mahamenatra zandry explication nao tsy nijireny vahoaka ndray ely ary tsy raha iny vahoaka raha ilainy vahoaka action réaction rano mandeha madio azo giagna azo andikigna ary azo isegna nasagna vody 26 réservoir mijaly rano vahoaka taterinareo mi citerne rano vahoaka tampoko bakao koa tsy en règle anareo mitatitra izy ty moa gouvernement nino ty ministre nino ministre de salon izy nambarako anareo ro jiaby io rango amin'ny premier ministre ndraiky tsy haiko ministre nino ce sont des ministres du salon gouvernement des salons ministre de l'énergie zalahy ty baka ataoko ako américain gnaranany izy karaha fa tsisy raha agnabolanany ministre ny angovo aloha ataoko hoe akôla américain ako américain zegny agnarany akoho zay taminay tavaratra tagny misy akoho zay ka inay tavaratra tagny ministre ny akoho angovo énergie io ataondro hoe ako américain normal baka izy tsisy raha eny amy resaka énergie olona avy ministre ny hydrocarbure tary nandeha namiagna place pour rien l'explication nany tsy logique explication nao ministre ny énergie anao bokoa meko solution fa anao vangoeko atsendriky bokoa anao meko solution abokako anao koa fa nianarako koa énergie parce que BTP boka agnatiny hoe électricien koa fa BTB agnatiny hoe électricien ampianariko anao solution tokony ataonao ministre ny angovo fa explication nao que dalle ministre d'énergie tsika zao eto oh camion karaha ty camion ary nagnino ma tsy sakinareo valigna tsy sakinareo détaillégna volagnandreo telo mena date amin'ny assemblée miombokevitra amindreo za otriny par jour vola laninareo amy camion mandeha mangala fioly Atamatavy mandeha agny ro vidy mipody ro feno otriny mba mbaray za edy ministre ny angovo
le DG israélien baka mbo hoaniko baka io, le DG israélien volana mila eo amin'ny 15-20 citerne mba ohatriny déplacement ndreo baka Antananarivo mitapy vidy mandeha Tamatave, plein reo baka Tamatave amin'ny carburant mitondra citerne mipody Antananarivo, ohatriny par jour lanina romondreo io baka avy amin'ny leky an-tragno an-tragno parce que citerne ny Mamy Ravatomanga, parce que ny citerne copain copine. Anareo ndraiky tsy tara ary tsisy moins 5 au plus 5% amindreo citerne mitatry raha aby reo, fa vahoaka ndraiky ataonareo many pindenareo maso tay tara hely 5% alainareo mivahoaka. Non, nde rano tsy mandeha zegny raha tokony amboarinao ministre ny angovo io 5% anao io. Farafaratsy anao koa nagnadoso 5% mba nisy parti maniry amin'ny lohanao kola. Fa noho tsy fahaizanao raha normal anao kola lalandava. Logika aminareo. Motro tsy mandeha ara-dalàna, rano tsisy raha pare, facture n'olo tsy miova, mbola andeha angalanareo 5%. Wow! Zegny anareo fa mitia vahoaka, zegny anareo fa mitsinjo vahoaka mba raha Jojo zegny ministre ny angovo. Tsy fitsinjovana vahoaka zay fa famonoana vahoaka. Solution meko anao aboko mikoragna anao ndraiky zalahy israélien lahy io, parce que io bady karaha anareo koa bako. Misy raha kahiandreo hoe transfo élévateur, tsy haiko na hainao dikany élévateur, ministre ny énergie koa boka tsy hainao ny atao hoe transfo élévateur, ampianariko anao. Misy raha kahiandreo hoe transfo élévateur, io ne tsy voatery andeha mpiasa groupe. Aleo lavitra nareo mampiasa transfo élévateur io, mora, tsotra ary maharitra, durable, que nareo mampiasa groupe bobo majinareo io. Andeha angalarinareo volam-bahoaka gasoaly transport citerne mifegna aty. Non, mivanga transfo élévateur. Ameko exemple anao ministre ny angovo resaka transfo élévateur. Anareo koa mampiasa transfo élévateur io par quartier dans toute Madagascar, miegny lavitra volana gasoaly ampiasainareo, miegny lavitry volana gasoaly ampiasainareo. Karaha ataony amin'ny Ambaribe io ni zay tsy mila transfo élévateur maro. Aleko La Pointe, Ambaribe, quartier ne jiaby La Pointe eo fampitohy, fankariny, karaha famitambatra voiky. Poteau béton araiky takina atsatokonao eo, mety apetikanao eo le 2 transfo élévateur. Mitondra quartier raiky ato, mitondra quartier raiky ato. Anareo nagnano statistique, recensement de population, calcul farany mora miako anao ministre ny angovo. Ahaizanao mampiasa transfo élévateur, mora vidy lavitra noho ny groupe montraka anareo io.
anao koa nangala karaha ataona la pointe quartier Canvera mazava ho azy amin'ny ary zegny nombre population Canvera ianareo za masaky magnano pareazy aminao ministre ny angovo anao koa nagnapetaka transfo élévateur ny 30 volt aminay eo magnaboaka 5000 volt Canvera io mirehitry mazava 24/24 tsisy raha vozoagna zegny raha tokony nataonareo boko ambariko anao antany mandafy transfo élévateur mora sady tsara en Égypte amiako koa anao réseau mora ndao zahava vidiny transfo élévateur en Égypte par rapport new katraminareo ndraiky Henri Fraise mamelogno Henri Fraise ndraiky groupe fa maty pourri mody pindindariny Henri Fraise ataony inox ataony orange ataony tsy haiko nino groupe vaovao mon œil tiens groupe fa droniky baka antany tsopiny Henri Fraise agny mody ataonareo vaovao mivahoaka miasa 1 mois maty mivanga transfo élévateur zava amin'ny dictionnaire ao ministère ny angovo ino dikany hoe élévateur namiako exemple anao teo anao koa mampiasa raiky ny 30 volt miditra izy miboaka bako 500 volt 5000 volt miretry quartier raiky tsisy raha tokony ampijaly vahoaka bado vraiment nareo bado agnisan'ny ministre tokony miala koa anao ministre ny angovo ary anao koa miala tokony adosonareo io koa io DG bado io DG Jirama Gogol io tos também anareo bado anareo boko mivola aza ministre ny angovo ministre ny angovo nde miresoudre électricité tsy voa résoudre nareo ino tsy asaiky anareo mivanga oino ko anareo mivola mila magnafitra oilo fo ino menaka mavesy atsika kono managna tsy miroro fa magnaboaky ino Madagascar olo ino tsy vangenareo amin'ny Madagascar olo oleky nareo mandeha magnafitra parce que tsisy andeha gnanaovanareo super kui baka voalavo baka agny azonareo bac mondial union européen 50-50 miaraka amin'ny rajoela sy ingay raha vatomanga ko andivanga a Madagascar olo tsy miroro nagnino tsy miroro mavita mandafy ivelany ary magnino olo baka ivelany mahasaky mivanga amin'ny tsy miroro Madagascar olo fa nareo mibodiny eo tsy mahasaky mivanga raha mandinetsika vahoaka ozy aminareo zegny aboetiko eto complicité nareo tsy asaiky anareo mangala amin'ny Madagascar olo firy amin'ny pays n'Afrique mangala amin'ny Madagascar olo ary fa misy certains pays européens mangala huile lourde a Madagascar olo ndongo tany a Madagascar olo tsy miroro zegny tseniky be milanga mbola tsy miroro fa zay kaza badoenareo magnafitra tsika tsy maintsy afitra matavy ministre ny angovo hainao mazovy namono raffinerie tata matavy ko anao masaky mivola ambara ita zao namono raffinerie tata matavy azovy normal amizay vangoeny total ndraiky jovena matin amizay nareo vidiny carburant bakagny parce que nareo drabany vonenareo raffinerie asa badoegna fa oka nareo mihevitsy zay technicien magnadigna raha zay tsy magnadigna raha zay sady me mivolagna mijery mivolagna mivava boko zay mampivolagna vie zay ma technicien zay fa zay tsy technicien du salon karaha nareo
tsika managna Madagasikara olo ndre olo baka vela milomay mivanga amitsika io anareo mibodiny io mandeha mampiasa Total Jovena. Ne prends pas les gens comme canard boité. Oui, si je vous l'ai européen, indindra fa français. Ne prends pas les gens comme un canard boité. Mamegnatra nareo zala. Tegna mamegnatra nareo. Amin'ny fahabadoanareo, fahadondombelonareo. Tellement nareo zatra ty, tanareo ty. Anareo fa zatra ty, fa nialanareo le raiky anareo zao fa ty, milono. Tanareo io Marseille. Nareo zao fa minono jiaby anareo mi gouvernement ao abruti. Zay technicien fa mamenareo solution. Zay fa magnambaranareo raha tokony ataonao. No ny abadoanareo sy tihinananareo ary ho ampinanareo ny taisiny amaniny vahoaka. Non, nareo magnano lohanareo bado. Ho avy aminareo tsy mety. Ho avy aminareo tsy mety. 56 ans moa lingahy Mambra Vatomanga. Arabeko ndraiky anao ndray magnan'izay zandro. Arapaina anao Mambra Vatomanga. C'est bon anniversaire zandry 56 ans moa anao. Fa za misy raha hely tiako itodiagna aminao. Nisy volagna zay nataonao maromaro fa telo amin'io fô tiako valinao niany Mambra Vatomanga. Anao koa madio marigna araka volagnanao fa aloha ho an'ny mpagnano politique ny politique fa anao tsy agnatiny. Fagnontaniagna telo ataoko hoe efatra. Tiako valiagna aminao anao koa tsy agnatiny politique ny Rajoelina. Parce que anao tam'izay nivolagna fa anao conseiller amin'ny mampinamagna Mambra Vatomanga. Voalohany mety aminao ve? Mendrika aminao ve? Tsara aminao ve? Io zavatra mianjady amin'ny vahoaka erakan'ny Madagasikara. Jaly, rano sy jiro. Tiako valinao zegny. Anao managna radio télévision, niandry rahalahinao comme t'as dit que Rajoelina nandesinao karaha pirahalahy roe valia. Mety aminao, mendrika aminao. En tant qu'anao PDG mampiasa olo efajato magnano eo anao. Tsy haiko efatra arivo, tsy haiko efajato. Vahoaka mijaly moto, mijaly rano. Mety aminao ve zany PDG Mambra Vatomanga? À ma conseiller de côté, par derrière anao amin'ny Rajoelina. Araiky zay. Faharoe Mambra Vatomanga. Anao koa madio amin'ny raha politique ny Madagasikara. Matoa tsy sakinao ambara eto niany. Raha zegny, dikan'izay anao agnatiny. Namany mpangalatra, mpangalatra. Anao koa fa nina chocolat, dikan'izay anao nina cacao. Anao koa nina cacao, dikan'izay anao fa nina chocolat. Dikan'izay, anao koa tsy masaky mivola. Namany mpangalatra, mpangalatra. Raha mboteneko anao faharoeny. Aboa, volagna. Anao koa tsy tagnatiny raha fanondranagna tsokotsoko ny badero sy ny forongony volamena. Anao boka ny vola, za tsy agnatiny zay, za tsy magnano zegny, za tsy andeha mono fandraragna, ndraiky société naka, ndraiky mpiaraka miasa aminaka efatra arivo mahery amin'ny resaka fanondranagna arepirenena. Tongona basy, azovy agnatiny. Tongona basy, azo tompiny. Anao koa madio. Koa sakinao, anao koa lehilahy mary 56 ans anao niany. Nomaly. Zafady. Tongona. Amizegny anao ene vahoaka fa anao madio. Fa tsy anao vola za tsy agnatiny zegny. Simple comme bonjour de dire je suis pas dedans. Mais tu es dedans. Parce que tu es avec eux. Désolé. Fatelo koa question petrako aminao.
anao vola aza magnampandara manangana société araiky agnatin'ny taogna roa ho anao. Patsaroviko anao mémoire ny laoko ty tsao tsy hainao. Volagna nataonao teto zegny gasikara tsy haiko miora zegny tsy haiko zao magnangy i zala amy TV plus igny Abraham devanao tamizegny ro telo mianada anao ny volagna fa tsy hiala Madagasikara anao ary tsy hitsoaka ny Madagasikara. Passeport ivoirienao io mandeha ataonao iny aza avy amin'ny edy même anao tsy consultant tsy haiko nina ny Côte d'Ivoire ataonao nino ma passeport ny ivoirienao iny aza avy amin'ny edy anao tsy hitsoaka tsy lefa zay ko vaky la courbe ny Madagasikara Mame Ravatomanga faut 56 ans anao zandry âge de Christ aux États-Unis européens enao dikany hoe âge de Christ aza batoegna vahoaka farany valia za telo ro zay farany avanteneko anao ko olo madio Madagasikara tsisy raha maloto ataonao Madagasikara nino navianao nandeha nitsangana tamin'ny Somaroho volagna nataon'ny François Katakata tsy lampani nandeha nangataka taminao anao mamerany Maurice sanao premier ministre ny Maurice ke anao navita tsara Maurice mirehetra mijalajala ke anao nandeha natsanga amin'ny amy Somaroho hoe aza Mame Ravatomanga angatagna agnamboatra nosy be io fa tsara ndragnahary rango fa ela Ambario be io fa tsara ndragnahary rango fa ela tsy niananao 56 ans ke nde hoe andenga tsara zay nosy be mandravatanine raha ataonao nosy be o irakiraka anao jiaby ene o zegny venao mitia vahoaka zegny venao madio azavako an'zegny misy la olo mety sinoa laza irakiraka anao amin'ny Ambario be o baka antinyanagny izy nyamagnamagna anavy aminay izy andeha ataonao irakiraka anao zegny venao magnano mitia zay vahoaka ry Abdou Lougarou irakiraka anao mandravatany-bahoaka ry Katakata tsy lampani tan'olo jiaby tany masigny jiaby andeha diavonareo Mame Ravatomanga 56 ans zegny olo fa toko matotsy saigny lesy data fa aza badoegna zay vahoaka raha jiaby ataonao zay Ambario be o za mikoragna Ambario be baka eo za magnambaranao karakory za mikoragna Ambario be baka eo Mame Ravatomanga za magnambaranao karakory raha misy amy fotoagna zo io mafana ny toetra raha Ambario be io secret azovy tompony azovy mamono secret anao boko masaky mivolagna tsy questionny ino 1 franc ariary tsy haiko 1 ariary ho anao zay hoe andeha ataoko symbolique ke angalako jirama na iny secret nataonao zegny mamaebaka valia volagna nakajiaby io Mame Ravatomanga anao ko olo madio na iny secret nataonao zegny tsiniky vita io tany jiaby raviravenao avaratra agny io ry Jakimany regny Jack Palance regny irakiraka anao mandrava raha jiaby agny lavany jiaby mipotehinao zegny venao mitsinjo vahoaka Mame Ravatomanga o azafady zandry olo koa fa 56 ans zegny
tokony matotro. Be denao io 56 ans zay zany ry be ke volagna efitra na tompoko regny anjaranao mandiny anao ndray koa ty koragna aminaka mangala rendez-vous zay gny radio télévision tadiavinao aleva zay gny mpagnano gazety tadiavinao za tsy mila mpagnano gazety ndray ndesinao eo rajoela ndraiky tsay Christian anareo telo miraha laza za raiky mbola sakoko fo magnano fasafasa asa magnano atsirebiky midigo frère mamravatomanga asa magnano atsirebiky ny midigo ambarako anao baka inona veny atsirebiky midigo fa anao io baka timotimo agny anao baka timotimo agny io volagniny anabavinao kalanganga misy tanàna zay aminay be mazava Sambrano anao mandiana au Sambrano aia tany misy midigo volagny misy tanàna zay ka indreo hoe midiko au Sambrano na hoe Andoharano nalala resaka tsirebiky ary vondraka tsirebiky fa izy koa fa bebe tsirebiky ndreo mamravatomanga pokaty be fa voagna aza magnano zegny zany ry be danao io zay fo volagna ambarako anao mamravatomanga farany atsika amaragnako izy ny olo rehefa ne be fa foagna mary fagnambaragna nataony inga fa nagnano fagnambaragna koa inga i généraly anao satrokajo magnano fagnambaragna généraly préfet ny Tananarivo hita mihitsy anao hoe tsy miaigny agnatin'ny jaly mialatsigny anonona agnaranao za parce que mampalahelo zanao ray aman-dreny aleo mbola ataoko ajaiko anao niany fa magnaraka anao riatiko tsy asiko fagnajana be hitanao io généraly Angelo préfet ny Tananarivo de sakinao magnano fagnambaragna karaha regny minono nafotsika biberon nialagna misolelaka mipody aminono de hoe tsy azo atao mivorivory tsy azo atao magnory pneu tsy azo atao ceci cela raha tsy mahazo alalagna monsieur Angelo préfet ny Tananarivo lerany reto député forongony tsisy valeur de putain ny Orange TGV maparasalopara reto magnano raha anao tsy regny feo fa vahoaka peuple mitaky mary andeha agnaboanao hoe fagnambaragna non vahoaka nareo kaza mitandregny fa io zoky be fa lany clé ambila izy ampiasa ma général izy fa tsy hainao ne zoky be général Angelo hitanao raha lanjainao misorokonao io ndraiky raha mipetaka hito amy devany kepinao io fa nagnambahoaka ro étoile eto io amin'ny sorokonao ndraiky amy lohanao loloavinao io fa nagnambahoaka ronga ke izy koa fa tsy mety aminao fitakiny vahoaka ny ratsy rariny poids satrokonao poids amin'ny épaulenao ndraiky devanao désarmé frère simple fa tsy anao andeha amorogny koa fagnambaragna alifasa zegny nefa ataonao alifasa colonel Tojo ndraiky gros bras nareo gendarme vandivandinareo aby regny mitivitr'olo mamon'olo aby regny manaminambotr'olo aby regny alifasa zay boka spécialité non sinon non tsy navy général si c'est un vrai général doit comprendre peuple anazy
Tanao de Gaulle tsy haiko na hainao histoire de Gaulle na tsy hainao. De Gaulle ne aroe fo étoile nazy fa izy généraly zisaky izy naty aroe fo étoile ny de Gaulle fa izy général de Gaulle zisaky izy naty parce que izy ne peuple anazy. La France est fière am de Gaulle. Ko nazony la France natao nanangana de Gaulle mbo natsangandreo velogno de Gaulle fa so ihany fa Andriamanitra tompony raha jiaby. Que monsieur Angelo général préfet Antananarivo Antsorita adosoa fagnambarananao fa tsy mamango fa anao ndray koa fagnano raha mahazatra anao ataovy. Nagnino ny anty tsy sakinao nanohy enquête nanohy dossier ni BM décapsulateur ndraiky vadiny nitana basy arme antragno. Nagnino tsy sakinao niany ama général anao en plus préfet Antananarivo anao raha nataony tsy milanjagisy Raoldine zay nanambagna PA président Fokontany tanàna mahitsy fa anao manginitray vahoaka mitaky marigna andeha agnataonao fagnambarana. Non, nagnino tsy sakinao niany mitaky ny marigna maramila antivitry mpianatra ndraiky nampitondra taketra mpianatra zanakan'olo gila noho tsy fahaizanao ro raha. Tandremo lesy dada Angelo général préfet Antananarivo tso avy aminao tsy manjary ro io tsisy mahainao raha Vatomanga ndraiky Rajoelina Ntsay Christian ko vaky la Courbe Madagascar ro tsy mahainao anao tsy hainao feka existence-nao ke tso azony vahoaka anao zala amare mandreny anao za magnambaranao fo solution zegny ameko anao zegny Antsorita adosoa ambila vahoaka mitaky vahoaka ne tsy mandrobaka raha milahatra vahoaka tsy tenaro mamory pneu vahoaka tsy tenaro mivolagna vahoaka tsy tenaro nino fo raha tenaro manginy zay vahoaka tsy possible zay koa manginy vavane matry parce que tsisy rano zay brosse nify donc zay mivolagna fo. Anjaranaro am gouvernement mandiniky jotso atsika Diego ha donc hitanareo raha public koa igny isorako aloha zoko be mindamama moaji kara miasa nampita aminay raha misy Diego ny fotoagna zio marigny fa ela zay teto zay nivolagna anareo vahoaka an Diego namany mpangalitra fa ela zay teto nivolagna aminareo mifanta mipoko ro karany havatsika magnampy atsika an-tanàna io hidiran'ireto setoany tsy haiko eke setoany mohidy reto amin'ny fotoagna zao ne karany sasalom karaha ataony film amin'ny Vandamo Diego azony reto e zay efa ela nagnambaranareo reto tsy mambohy reto ane milanjakanjaka Madagasikara e izy io raha misy Diego azovy namelogno atsika teo atsika tsary niady tamin'ny Bodabe atsika tsary niady tamin'ny Karimdji atsika tsary niady azovy koa karaha ny mahainareo io Dael atsika tsisy karaha ny adivatsika teo ne niara-monigna amitsika ke raha tsy nataony karaha tamitsika hoe angala vady zanakandreo lehilahy na angala vady zanakandreo viavy non indraiky tsy namezandreo e fa zay raha nataotsika teo mba naheno karany niara-monigny tamitsika fa rango navenreto setoany mahamesy masontoko parce que mila potendreo économique tsika avaratraigny ro zio magnasasalo amin'ny karany
Ziska amin'ny nosy be agny raha io ambanja ambilobe ziska sambava zegny raha ataon'ny fitondragna ty izy io zany ambaranareo raha misy amin'ny faritra mampalahelo tegna mampalahelo volako aminareo ty fitondragna voalohany tsy nanjary ary tsy manjary mandrakizay ndray za koa mpagnano encyclopédie tsy miditra agnatin'ny tantara feky raha joelona ndraiky forongony zegny parce que Mahamès étoile masantoko moidy Badiapa Cocaccio ozy ny italien zegny olo may volagny italien medika an'zegny zegny raha misy azy io na député raiky taloha Jocelyne complice jiaby tam'zegny na député tsika raiky zao ty soi-disant izy nagnasary nivolagna tamin'ny assemblée anao volagna ty donc député mitia zay vatry kelera koa tiens ny bekony namezagna vola aloha mivolagna hely anao baka hitany vahoaka any Diego zay tsy andafosanao saka agnaty gony bora réglage anao fa déréglé anao fa déréglé karaha kalanganga déréglé namody vava io fa izy ndraiky mbo hivolagna kalanganga efa tandray manareo mangala élan izy io igny za ty efa nivolagna anareo namany ampangalatra toujours mpangalatra ary mpangalatra mandrakizay anao koa fa nina chocolat dikan'izay anao nina cacao anao koa fa nina cacao volagna fa za fa nina chocolat basi izy io kalanganga bora réglage jack balance resirtisy ambilobe sambava voe maro jiaby antala andako même chose moly araiky 3 rory katakata porofaka ry loup-garou dambario be ali volovolo amin'ny avaratra agny amin'ny ambanja ndraiky amin'ny ambanja baka ali volovolo baka ambanja ny tegna izy aminany misy araiky zay ka indreo alikola fa raiky ty ali volovolo tsy haiko karakory na fondreo fa raiky alikola araiky ali volovolo tsy haiko asa ikolany zalary nandeha amin'ny ali volovolo na hoe ile volovolo ngiaty tsy navy tamin'ny alikola ro amizay samy tavela teo fa raiky ato aloha tegna grave loup-garou dambario be azafady aminao ray aman-dreny alikola nakagny juste hoe tsetratsetra triaritra ozy izy le zalahy tsy mifitry tsy mamboy plutôt reo boka mifitry fa reo tsy mamboy hitanao mihitsy anao mizaha mitandregny bora réglage ny beko azalahy anao lelahy anao amizay miboaba mazengamy miboaba anao mivolagny karaha azao député netanosy be taloha igny taty krisy mivolagna ro io maza manao asa babanao vozanao mivolagny karaha nataony cité ndraiky fidèle bora réglage mivolaiza nareo minono frère anareo fa niala tamin'ny solelaka asa mipody amin'ny minono eky mbo alefa colis aminao ty bora alefa andifasako araiky anao andifasako araiky ali volovolo ndraiky katakata porofaka anareo telo mirala andifasako ty biberon ty tanareo Marseille olympique cadeau de Noël nareo telo mirala io karaha io nareo minono isaka nareo matsaro randroadroelona anao ne député ny Diego fa anao tsy député ny Ambilobe sa anao avocat tsy eny Ambilobe fa miady rantananandreo anao mandeha miady mahavavy mariny za tsy agnamianao diso azonao za tsy agnamia fadisovagna anao régional baka zigny route régional parce que nareo tsy navy jusqu'à national 4 mandalo pont io baka fa tsy tokony anao ny volagna zegny farafaratsy ny alika matiny nandeha te Jack Palance en tant que vice na assemblée
vice-président ny assemblée province ny Diego. Fa nareo jiaby volao mapara io para tsy haiko sa lo para reto nareo jiaby minono fa nareo fa tsy misy olelaka. Diego tsy voasakinao iadivan, secret tsy sakinao iadivan, anao ndiady mahavavy. Non, lafiny araiky ndraiky mariny no parce que lalagna io bako, lalagna n'olo jiaby io. Fa anao za tsy ne anao nanjara avocat sa anao nanjara vice-président l'assemblée, ino amizay place-ny Jack Palance, monsieur Bora réglage. De réglé loatra anao frère fa asevam-podiny leza lapy réglé montre ny lapatanana amitsikaria anao fa anao de réglé bora. Diego iadiva fa aza miditra amy région tsinonao. Problème secret ny iadiva, problème ny jirama Diego iadiva, problème ny merany Diego namoragna anareo dossier mahay miasa ary magnamboatra tanàna iadiva. Fa tsy raha tsy agnatin'ny région no agny andeha idiranao. Io boka ataonareo mitrika amy patalogno tsinonareo amizay mangalopaka galongalagna amizay raha jiaby. Mbario be. Mivolagna hoe misy journaliste ambario be, mariny ndraiky misy ao fa journaliste neo tampenambava, journaliste neo vont tikitra PSA ta gueule ro jiaby gueule. Nisy raha maromaro nandalo tambario be, zany ihany ny tegna nikaiky ro olon-drazagna reo nagnontany ino jiaby madikan'ny raha nandalo. Naviako zany sikiny ty niany nanompo razagna anakaza parce que zany koragna amindro olon-drazagna anakaby ro ny tantara raha nisy tambario be. Za fa nagnambarana ro ny za koa mbola zanaka ambario be, zafiny ambario be, tompony ambario be, konkotratra rofoko ty lolo afaka tapondoha. Tsy adagna ny reto fitondragna sy ny forongony mamiravatomanga sy rajoela sy reto arabo andeha ngala tantsika io ambario be io. Fa koa doa hitima jorin-drazagna badirina ataoko agny zay ary ro tsy miadagna io, ro tsy miadagna io. Tsy zanaka ambario be za ary tsy zafiny ambario be ro koa tafipetraka ao. Tsy niantsy amaray ya tsy anareo ndeha njakanjaka amy tanànanay wala ndeha hagnambany razagnanay. Nino raha misy? Mety misy naregny anareo fa tsy anareo ny antony, ary mety tsy misy naregny anareo ary ho agnambaragna. Nandalo tato ny tato misy tanàna zay ka indro apasindava amy bivotaka amin'ny ambario be io. Ao misy king maventy, misy king, misy tany masiny maventy io. Nino raha misy? Izy koa rô fa nagnano kapikapakandreo no sy mitsio balainy ty fa nodikodigny io magnodidiny io balainy. Atsika jiaby donc neta balainy igny amin'ny Facebook agny fa tsy sakindreo nagnaboaka hoe ino tegna mariny fa za gnambaranareo raha mariny. Balainy ty fa nodikodigny tyo kapoko izy nanonga antety fa nisy raha nalohany izy nodikodigny teo fa nandoa raha maro pa nanonga antety teo izy teo ira pa niala fahignany. Zahay mino Zagnahary ary zahay mino razagnanay. Aminay mahay tantara
mivolagna raha ratsy ho avy igny fatin'ny baleny Ambaribe sy ny magnodidiny. Ambarako mivolagna raha ratsy ho avy fisian'ny baleny naty nanonganty. Ary koa tsaroanareo raha nisy teo fa tsy sakin'ny reto mpagnano gazety voavidy vola reto, le zalahy raiky farany azo atao hoe manambola a Madagasikara tamin'ny andron'ny baleny igny nanonga poatrita agnabony fasika koezanareo lagnity narary mafy ary de tegna narary nangalagna jet privé nitondra izy nandeha. Ziska tsika mivolagna niany mbola malemy ary tsy voatanga. Tsy tampotampoky nisy ny baleny igny ngeto nisy zavavirano mbola eo pasindavany bifotoka agnabony vato, vrai zavavirano agnabony vato. La ny fagnahy mialamboetsy tanàna jiaby, ino raha iboaka. Dady farany be io donc azoko volagniny hoe anisany reny be dady be anisany tavela amy razambeny Ambaribe ny volagna za afaka ajo ny volagna zafiko izy ny volagna ro za teto fa ro tsy nitandregny ozon-drazagna alahelonareo zanaka zafiny tany aviany raha jiaby miboaka. Merci koeze regnareo foataka nety mijaly zay vahoaka ny Ambaribe ketregny diavigna tapon-doha kitsakitsegna razagna ny vahoaka ny Ambaribe fa razagna ny tsy mandry niboaka zazavavirano petraka agnabony vato. Nagnanatra za ho dady ty nivolagna ndraiky farany zakado za nagnozony koa anaro mpandafo tany Ambaribe ty ndraiky mpangala tany Ambaribe eto ho avy aminareo tsy mety tsy niantsy amare ary hanaranaka aminareo raha ataonareo volagna razagna zegny ary afatra razagna za teto fa nivolagna raha zegny za koa volaniko mbola zafy zanaka taranaka ny Ambaribe tsy adagnanareo Ambaribe ravenareo diadiavinareo manomboka izy ary toiza fa nareo mihevitra razagna any mandry razagna any tsy mandry, nareo mihevitra razagna any manginy zay endra samborinareo gadrenareo tanareo nino razagna any tsy magnambela anjara atsika vahoaka ny Ambaribe miady fa razagna atsika fa niboaka ary nagnaboaka nivolagna ary nampitandriny amy taranaka manjafin-deto mpandafo tany Ambaribe mpandrava tany Ambaribe ary manditsakitsaka razagna ny Ambaribe ke mitsangana atsika vahoaka ny Ambaribe fa ho avy tsy ho ela ivakesan'ny lakorobe Madagasikara eto atsika fampitady ho za aza misy milefa atsika boka iza mamravaty mangatry lefa jebo ndo tosia tany Ambaribe ataova raha tenareo tao fa razagna ny mamelanareo pa ziska zafy génération nareo volagna nataon-drazagna zegny Badri ho avy aminareo Sitima ho avy aminareo joron-drazagna ho avy aminareo zegny raha misy Ambaribe tatatony tatatsika mikoragna azy io ke ho atsika pandeha la plage ho atsika pandeha pique-nique koeze mikoezanareo za tany Ambaribe mbola misahobahoba azy io
tany Ambaribe mbola divandreo razana atsika rozy io kaziniky mandeha misika ary kaziniky mandeha magnaratsy tokony atao agny ampasindavan'ny mpifotraka masigny tany agny ary raha jiaby miboaka io baka ofa ambilafo ry logaroa livolovolo ry labanany porofaka agnano fahaizandreo firegnandreo olo fa ho avy amin'ny taranaka manjafandreo ny tsy mety eto zany volagna zegny ko izy parce que fa mandeha koa zo source nazo nefa ingay logaro d'Ambaribe alivolovolo fa nandeha ao agnabognabon'ny komba ao handeha ndafy raha amin'ny arabo heno ao e heo ao e wanti maory heo ao e alivolovolo fahamo anao koa tia ndafa ndao ala fosa sambrano ndao ala fosa be mazava fanao bakagny ali volovolo di logaro d'Ambaribe karaha zegny koa anao katakata porofaka François Labanany anao kaza miatsara vela gono wala miatsara vela tsy amin'ny vahoaka Ambaribe fa nareo fa tapaka lalagna nareo fa tsisy raha manjary io fa mizognay nareo miala io ndamody ampifandregna aminao agny anao mandafy raha amin'ny arabo ndao ala fosa amin'ny arabo dongolo parce que arabo agnisan'ny pampiasa dongolo ndao ala fosa amin'ny arabo varinareo be fandregna agny fa tsy Ambaribe nde toshenareo fa ewe hey aya basi toiza fa ho avy aminareo fa niboaka raha jiaby reo misy dikany ary matoa balainy igny navy izy navy antety volagna fa tsy lavitra serikay volagna ambarako zegny tsy menasy fa raha marigny ambarako amin'ny tany masigny io zegny aizanareo fa za zafiny Ambaribe zanaka aminosy be ambarako anareo ny marigny fa zay o agnarany fa zay misy mpagnano gazety fa mpagnano gazety ne tsy masaky mivolagna parce que mifaminono koa baka ya faminono koa koeza nareo raha zagny mangataka aminareo zay niany ampianareo zay zafinareo zanakanareo amy raha tsy manjary ataon'ity fitondragna ty aminay eto Ambaribe eto naovako velomanareo jiaby zegny fa atsika agnambarako ilo hoe andeha vakansy elo zako be tsy ho eto elo zako be agnatin'ny andra maromaro fa zako be ndraiky ho avy izy ho avy zako be manomboky propagande olombelogno karaha olombelogno jiaby za mba mahay vakansy fa zako be propagandy izy eto